5, 4, 3, 2, 1. Varsågod och rid. Bra, duktig. Bra, duktig. Bra där. Bra. Ja. Oops. Så. Ja. Nej. Bra. Duktig grabben. Så. Bra. Bra! Duktig! Hej! Vänta! Bra! Duktig! Ja, god. Ja. Bra. Kom igen. Bra. Bra. Duktig. Bra. Ja, kom igen. Bra. Ja. Bra där. Duktig. Ja då. Bra. Så. Bra! Duktig! Duktig grabben! Bra! Bra! Duktig grabben! Bra!